nadi ko muri ngaha aha kwibarabara mwaje kuhakora iki ntimuzi neza ko nyoko wanyu ari kunkorera hariya mu murima nawe warubona va kuri iryo barabara kuguma kwibarabara ni bibi muvume muja gukiniraho nyoko wanyu ariko arakora wavyumvise njikeyo nje ndababona ubunyene uwo munsi mama wawe aratuburura nako turamugirirana neza ntiyidoga kandi jewe marija ndamukunda cyane mwakoze yego ndabona kumenga ibiyaga byayaze byangoye cyabicara mugeze ngaho mubanze mwicare mbere iyo mara umwanya wundi ntitwabikurira byangoye kuko naciye ahantu mu nama natahemwe umukenyezi nyene n'ubukora zana ndabafashe gukaraba n'ingoga kuko jewe ntangenda we nufunja nyene tubiyora amazi yazindi ageze kure tubiyoragure nyene twabidukora nitange nimwihereze nitange umenga narinje ibiyoka byagomba bice mu kanwa nuku hano mba byari byase nari ntanguye no kuzungurira n'agapiripiri wazanye oya akanako oya nakariyo nuku n'agatomati izo ni tomati wewe aho naguhembeye ntuzi ngene inkora nuko bite nyene nk'abari bashonje za ntore zawe ntibifuza mu ndababisi ntibifuza ntagira uzayicara aha babise bashikiremo haraha igira ngaha igira ha mwana igira ha ege urakuniga nari mpajeje kubaca ko hariya mu nzira mwibarabara hariya mwikona marita nari mpajeje kubaca ko hariya mwibarabara nari ndababariye nti nibazi yuri bapfume bakinira uwuri kuko mwibarabara bahava babagonga wakoze mwawe nako mugize ico munyibutsa mbe mwapfuye gufungura mudakaravye muritonda nati erega bihava bibaniga wewe mari turagowe mungu wanje twese twaribarutse mugabo abana bafungura uko jewe ntabo nigenze zinavyaye benshi babiboneye barasha barundi ngira nikiro ninusu nikibakwiye umbere ndakubarire mari ibi bintu ugende wisubizemwo urugomozo twese twaravyaye mugabo abana biwacu ntibafungura uko mbega yemwe uzobikura hehe barya uko nene nubona ko bishoboye subira wandike 2 navyo ndabe andika 2 ndabe mwerekeye kurora baze muri ngende bavyandika bari andika nawe rero sawa andika kimwe naje mwerekeye kurora mwereke ngene bandika kimwe kurora rero ndakubwira ico ni gikorwa ciwawe umwanya uboza wajije kuvoma uco sohora ikirago cuzanikaye n'ikaramu ubura bimwigisha kugira azobimenye sivyo Prince Aramurembeje amashuri akurembeje Zavyo nibiki byo muzana Prince muriko muriga aba yanditse kimwe ivyo niwe yavyanditse ivyo niwe yavyanditse ibintu byanditse ga Prince ngani mungu wawe yandika wewe ni uri kuramwiza yego ibintu byanditse ga Prince hamwe nibi ndaguhemba ndamuhemba nazi ku bintu ngomba umuhemba Prince urabona ibyo ndaguhembe ndabe ndabaza n'ibyamwa Yishashi ni ivyamwa gusa amavoka imicungwe bana yo mwize Nibihwi Ncamiho Prince wewe wanditse 2 ibi bintu kandi baraguhipoka 2
abiguze ibihumbi bingana gute Eh? abiguze ibihumbi bingana gute none si muri ya mafaranga amwe bari bambwiye nza kugura nawe waguze byinshi none nuko nasanze ariko biri ndabashimira abo bana bahe bahonje bro mpera kuri mukuru urakoze shimira papa wanyu nuwo yabaza wari wakirije ukuboko kumwe gorori kamwe twe nawe ntiharake oya tuge ntiharaje oya ntubizi kugira tuze turafungura ivyamwe tugira amagara meza sivyo gabana bishora ntibahora babibiza hano bahora bikaye none kandi rero mugabo urya karori yamya kuronda karori basha ngo kandi ngo ukeneye vyihutirwa ha basha hasi nicaye rero nuco genda karandondeye hariho ikintu abagomba kumpa mvuma ndabinuma kaza kubivuga mu wundi mwanya ha Glory yani ngoga burya mese impuzu nyinshi cyo subira uvama yandi hari impuzu zasa wawe zikenewe kumeswa kandi zose ntegezwa kuzimesa kandi ndazimesera muhira sinja kumwonga kandi ibyo mwize biramaze zingikaye ibikorwa bigomba bitangura kuzoza urafata akanya gatoyi ko kwiga hama kandi kanya tugashira mu bikorwa sivyo webwe aba abu sa nimuzane ego ko mwiyugaranye nari hariya mu kigo ntuba washika wugurura mahoro aha noshika nugurura yamara urahandariye urahashitse ndahashitse kandi rero ego simavemera nk'umutira w'imfizi nukuri abana batagomba bango mu maso ntiboreka kugugwa mu maso umwana wa mama musaza nje n'ikigaba nukuri nje kuraba utwo womfasha uraba utwo womfasha nsize bumwe buriko burayaba yo ego me uhiri uhishije no musi natetse ibyo kurya by'abakozi benshi ndagufungurira hanyuma nje ndaguha n'ibyo ushira bajya abana nje ndaguhereza n'ibyo uzoteka indwi yose hanyuma kumbura umukama nawe azoba ariko aragufasha uzobukoze oya nukuri musaza nje ntiyumva ariko rero ngenda ndaguhanuye uzokanagare wiyombe ugende kwa muganga usaba impanuro atabizi kuri nobona ndavyayi sinosubira kumuteguza Imana irakubona uzomuvyara sinomuteguza ereka ni wewe nena si ubabara nico gisigaye jacha kuri no bibona yego me ngo twinjire ndagufungurire ego urabe ntohava usanga umugani wawe bashibutse yego Damereze igihugu cyanje. Igihugu cyari kwawe? None, urama cyangwa ntuma? Urakimbagamo. Mereze igihugu cyanje. Mawe! Hawe nisonera nkanyoko. Wewe mwana w'umukobwa ngana gutuma kara hejuru ndakwirikije wewe umisonera wewe. ariko iryo si ibaraga mushinga ntahe kubona mugwanirika ijumpu n'umwana. Ahubwo matazoni mufise. Umagara hejuru ndiko ndafungura. Uranenesheje abandi bashinga ntahe n'ukuri kw'Imana. Ahubwo niba mutetse suna wanje bakore. Nta soni ufise. Soni mutate fise. Yotsa akajumpu nawe wokore. Yarabako. Ntuzi niyo yabikuye ubwa mbere. Bati umugani yuko yamaza keshe bahebera imfitsi. Uragayitse mukama wanje. Byo biraba. Muha akajumpu kiwe. Ngamwisha hamwe n'umukobwa wanje bapfe haruhande. Mbona yisarumba. Urateye isoni mukama wanje. Urateye isoni.